Wano wetulaga. Papa yisi naye ayewo mbowatibona. Iyo niyo omukhasi esi wama khunangila okhwama mutsundi khukwara ori wafuniye edemu. Papa imiliyu. Welolakho eno khubone. Che! Shina shakhumbakile mumoni. Watayile efusi. Bakhupakile wa? Wecha musee. Mubakhasi bosi bekhushibala khuno. Wabona nga ese ngwanilayo. Nalo khulomela ari ngwanila te bifanile. Mbao. Mawa amala ta. Papa edemu yindayi. Mawa niyo khurumana arufunile edemu ifanile. Tawe. Wecha musee. Umwene wama khumukhula wa? Mana use mubone wikhayeya. Wama khumutiya. Ari nga omutwilila wambona nga ese nyomusani. Sembone nga idemu imiliyu nandi yitsa khuchikabila papayi. Wemunamuna. God have mercy upon us. Mayi, ulikho ni buwangafu chiminwa chaba weni olomele ta buse worinangile papawo nende amisile waina shishambaso shekhumunanga mbu siwayafunie edemu ndiukhuloma ate khusisikha kumurwe busa nga engongoma ndiukhuloma ate umunamuna ukwikana we tabusewo kumusirisiri kwenyo ni shishindu sho nakhuloma ndi inyuma omukhasi kundi tawe. Achakana. Bangladesh, takataka bulolo, idemu.